Ingresó al taller para reparación esta Xbox One que no daba video, según el cliente pasó de un momento para el otro y no encuentra ninguna explicación. La comenzamos a revisar y al momento de llegar al PCB encontramos presencia de agua. Obviamente esto provocó óxido, corrosión, que terminó por dañar la consola. Realizamos algunas mediciones y encontramos dos componentes en cortocircuito. Los reemplazamos y cambiamos. Luego de esto comenzamos con una limpieza profunda del PCB, sacando todos los restos de mugre, partículas de suciedad, polvo. Del lado frontal de la placa encontramos muchísima cantidad de polvo y la pasta térmica estaba dura como una piedra. Llevamos el PCB a nuestra batea de ultrasonido para realizar una limpieza mucho más profunda. Armamos todo, volvemos a colocar todo en su lugar y, dato no menos importante, cambiamos el disco duro ya que no estaba al 100% de su vida útil para evitar cualquier problema futuro. Reinstalamos el sistema operativo y una vez que tenemos imagen damos por finalizada esta reparación, que fue todo un éxito.